Baibal cang hmun khat ah ka rak siar ding ih, Daniel bung 1nak cang 8nak, Daniel bung 1 cang 8nak ka rak siar pei. Asinain Daniel cun siangpahrang ih rawl le a inmi sabitti thawn borhbah awter lo dingin a thinlung sungah tumtahnak a nei. Cuih ruangah a borhbah awkter lonak dingah tilper hotu cu a dil. Daniel cun siangpahrang rawl thawthaw le in ding thawthaw thawi a taksa borhbah aw lo dingin thubuahcatnak a nei timi si. Sunglawi zet. Daniel cabu kan zoh tikah hin Daniel cabu in a tlangpi thu in thuhmaihruai ah ka vun lut ta ding ih, in zirh duhmi cu ziang si tile, zumtu mi piangthar harsatnak, buainak kan ton tikah ziangtivek lungput kan nei ding, asilole ziangtin kan um ding, ziangtin kan hmasawn ding timi kha Daniel cabu in in zirh duhmi cu si. Ziangahtile Daniel cabu hi a rung thok veten, a rung lang vete in ram le ram do awknak in a rung thok cih hngal. Ram pakhat in ram pakhat kha zahngaihnak um riai loin ralkap ṭha ṭha, hriamhrei ṭha ṭha, ralthuam ṭha ṭha thawn hmun hla takin zaangfahnak pakhat khal langter loin a ra namnak in a thok cih hngal. Cun kan vun siar peh vivo si le khun inn le lo tam tak urkang a si ih, Pathian inn, Pathian inn ti urhsun liai liai kan rak ruahmi pawl khal kha Pathian nung thei lo, Pathian ṭihzahnak nei lo, ramsa nun ih nung men bal taktak in an ra pal ih kan theihthiamnak dingah cun pulpit par vekah an kedam in an ra kai ih pulpit vek an tulcim ih duhduh in thil kha an suasam si. Cumi vek ciah kha Israel ramah Daniel san lai ah a rak thlengmi si. Israel cu leitlun miphun hmuahhmuah lakah Pathian ih danglam hleice a hrilmi miphun pakhatte an si. Pathian nung be ngerngautu hi miphun tampi lakah Israel miphun pakhat lawng an si. Sinain an par ih thil thlengmi kan siar tikah hin rapthlak za ngaingai a si. Cun Pathian ṭihzah mino tete Daniel tla hi kum 17 hrawngmi ti si. 17, 18, 20 tang hrawng si ko, 17 in kan run la ding ih, kum 17 minung te a si ih, Pathian ṭihzah duh zettu a si. Amah vek mino tam tak khal khan um, minung 2000 hrawng hai ṭum ah khan sal ah an hruaimi an si. Curuangah sualnak nei lo, mawhnak nei lo, kawhhran ih pumpe aw zetzet kan ti ke tu san ah, biakinn ih pumpe aw zetzet, kan rinsan zetmi mino ṭha ṭha hmuahhmuah kha Nebukhadnezzar in an kut kha thir cikcin in a khit hai ih, cuticun sal uniform kha hruhtir in hla zet ni tam tak ke in sal ih hruai an si. Kan vun mitthlam ding ih mak tak rapthlak za dinhmun si. Cutivek dinhmun an thlen tikah hi Israel mi lak ihsi hin hleice in Daniel ih lungput hi kannih khal zumtu kan parah harsatnak a cozah lam tla ra thleng men thei, thil dangdang kan ton dan cu bang aw cio lo ding. Cumi parah ziangtivek lungput kan nei ding, ziangtin kan um ding timi kha hi Daniel cabu ih in zirh duhmi thuhmaihruai pakhatnak ka rel duhmi si. Cun thuhmaihruai pahnihnak le ah Daniel hi mi ziangvek ha a si timi, Daniel amah hrimhrim hi uar um tak ka timi si. Baibal sungah hin uarmi tampi ka nei ih Daniel hi a tel vemi si. Thukham hlun sungah hin mi ropi nan timi nan vun man thei tawk hi vun pol sin uhla, Abraham, zumnak ih kan pa, Hebrai bung 11 lam khalah rung lang, Rom sung khalah rung lang leuhleuh, Israel thuanthu ah mi thupi zet Abraham ti tla khi a nunah hin soisel ding a rak um thotho. Izipt ah a feh thul, a nupi kha ka farnu ti thul, amai nunnak hum duh ah a nupi tla kha midang ih an neih kha siang mei ti vek si. Cun Noah kan ti si le, Noah khal hi Pathian aw veikhatte thei ih kum 120 sung rinum zetin tilik hmu dah lo, ruahsur khal hmu dah lo, Pathian in lawng tuk aw ti ziangah ti a lik ding ti si. Leilung tlun pumpi sualnak hi tidai in ka kholhfai ding a ti. Noah khal cu lawng a tuk mai, mak tak si. Pathian ih guideline a pekmi a tam dan zia, Semtirnak bung 6 bung 7 khi kan siar si le, tam ngaingai. Pathian khi thil duh cipciar zet si. Pathian ih a fial vek cikcin a tuah thluh, a tuah thluh, a tuah thluh timi khi a ngan khum ringring. Curuangah Noah ih nunnak hrimhrim khal hi uar um zet a si nain, mawhnak palhnak a nei thotho. Ziangahtile tilik a cem ih lawng par in an ṭum ih hmuan a vun tuah ih sabit hmuan kau tak a vun tuah ih sabit a ri ih a thlam sungah lawng fangkhen ka um maw um lo ti khal thei lo tiangin mualpho he he in a um ih a fapa a camsiat tiang a ṭul phah ih mawi lo takin cang ve kan hmu. Elijah pawl si khalle Karmel tlang ah Baal profet 450 hmaiah zam lo, van ihsin Pathian meisa ko thla ih thawinak hmakhatte ah kangral ko ih Pathian mi hman ropi zet si nain, bung 19, Siangpahrang ukhatnak bung 19 kan siar si le, nunau pakhat Jezebel timi ṭih in i that lawlaw mai aw, nun ka paih nawn lo ti lala an thuanthu khi hinah uar um zet si nain hitawk ah hin ziang si maw, thazaang um lem lo, nun mawi lonak, duh um lonak, sambaunak hi um ringring. A dang le cu Joseph lai a fel zet nain ka thinlung ah keimah sambaunak a nei thotho in ka hmu. Ziangahtile a mang kha a u le pawl a va sim ciamco kha ṭul ka ti lem lo. A u le pawl kha a mang a sim leuhleuh, a sim leuhleuh, a pa tiang a kawk phah cu. Kha kha sim loin daiten um ngiaungi sehla thil hi ṭha ding nain cumi te porhawknak tete kha a rak nei pang ven ka hmu. Dik lo tla cu si men ding nain keimah hmuh ah famkim lo ka tinak si. Cule Joseph khal kha famkim cuang lo. Cule thukam hlun ah famkim bik a thuanthu ka siar leuhleuh ih ka zoh rero tikah famkim ka timi Daniel si. Soisel ding um lo. Tuiṭum khalah Daniel hi bung 1 in bung 6 voi tam nawn ka siar suak ih, a nun hi a mak lawlaw. Bung 1 ihsin bung 6 hi Daniel ih life, Daniel ih thuanthu si. Thlacam nun pawl, a zumnak nun pawl, bung 1nak ah a serawknak nun si, bung 2nak ah a zumnak si. Bung 3nak ah cun a rualpi pathum pawl, bung 4nak khalah Daniel le thotho, bung 5nak ah a thlacam nun, bung 6nak pawl ah kan hmu, mak ngaingai si. Daniel nun ah hin soisel ding um lo. Hmat 100 ah 100 a ngah mi a si ih, amah le mi note a si. Curuangah Daniel amah hrimhrim ih mi famkim, mi fel, mi thianghlim, minung duh um zetmi a si timi kha amah a personality, a bulpah nun hrimhrim kha kan hmu thei. Cucu keimah lawng ih ka uarmi, ka duhmi si lo. Pathian khal in rak uar zet e, bung 10 cang 11nak kan siar ding ih, bung 10 cang 11nak ah Pathian in Daniel hi ziangtin a hmu ti le, vancungmi in Daniel hnenah a simmi si. Vancungmi in Pathian ih ṭong kha Daniel hnenah hitin a sim. Daniel bung 10 cang 11nak ah, cun anih in ka hnenah, "Maw duhdawt zetmi pa Daniel, ka thu lo simmi hi theithiam awla dingten ding aw. Maw duhdawt zetmi pa Daniel," ti si. Curuangah vancung ram ah hin Daniel ih thuhla an rak rel ih Daniel hi an rak uar zet ti cu fiang si. Nain Daniel cu na thei lo. Anih cu sal ah hruaimi si ih an khua le ram tlansan ih kut ah sualnak thil ti sualmi nei lo, thir cekcin in an khit ih kedam hman bun mumal ke maw ka zum lo. Sal kaih uniform an hruhtir ko ding ka mitthlam ah. Thawmhnaw bang aw thlu an hruh ding ih an dir thlu rero ding ih lamzin tluan ah. Cumi dinhmun ah van ah cun Daniel ih thuhla kha an rak rel khawm. Daniel kha Pathian ih duhdawt zetmi pa Daniel tiah kawhmi a si. Himi hi Daniel ih a nun lai ih Pathian hnen ihsi certificate a ngahmi si. Certificate ropi tak si. Job ih certificate cu ziang si? Pathian in certificate a pekmi Job hi ka mifel Job a timi si. Job san ah minung tam tak an um nain Pathian mittling mi pakhat um sun cu Job a si. Certificate hmuahhmuah lakih certificate ropi bik si. PhD, BTh, MTh, Reverend, Pastor, maw, a ṭha zet nan cumi cu minung ih pekmi si. Pathian rori a pekmi certificate cu Daniel ziang si, Pathian ih duhdawt zetmi pa ti si. Na Mirang version dangdang kan zoh si le, desire, Pathian ih a duhduahdomi pa tinak si. Pathian ih duhduahdo, asilole Pathian ih duhkuah komi minung si ding hi a va duh um ve ti aw. Pathian ih ngaih lem lo, Pathian ih ziang ih siar lem lomi si aiin, Pathian ih duhkuah komi, Pathian ih a hiar ih hiar duahdomi, a kiang ih um a cak duahdomi, biak a cakmi, kom a cakmi, pawl a cak duahdomi minung kha Daniel a si. Kan nunnak ah kannih teh ziangha kan cak bik ke? Hrekkhat cun phone ṭha tla si men thei, iPhone neih na cak duahdomi kha van ruat awla, na duh duahdomi fala tla si thei. Cumi na duh duahdo vekin Pathian in Daniel hi a duh duahdo si. Rilrawn lai ahcun rawl ta rori ei kan cak kan hiar. Kawr mawimawi in hmuh khale kha kan si uan sa lo, khuiah so sa tawsai um ti kha si mai. Rilrawn lai ahcun sa tawsai kan lut lo li ding, rawl kan ei lo li ding. Thil dang cun sim hrih lo, rawl kan ei phot ding ti kha si. Thil dang kha thupi thei lo, rawl ei cak, ia rilrawng. Rawl kha duh duahdo. Cuvekin Pathian in Daniel hi a duh duahdomi, a duhkuah komi minung a si. Thuhmaihruai pahnihnak, cucu Daniel ih amah bulpak nunnak si. Curuangah Daniel bu sung ihsin amah Daniel bulpak nunnak kan luh hlan teh, cumi te kha thuhmaihruai ah ka vun rel duhmi sisehla. Cule Daniel cabu sungah hin a tlangpi thu in minung phun thum kan hmu. Phun khatnak cu Khristian si ve tho, hinah saltang lakah Israel miphun sal ih hruaimi minung tam tak an tel ve si. Bible thuanthu lam kan zoh si le, voikhat hruai ah 50,000 hrawng an hruai, voihnih voithum hruai in an va hruai. A hmaisa bik ṭip ah Daniel le pawl, Ezekiel pawl hi an tel si. Cumi ah hin a mak ngaingai cu minung phun thum kan hmu ih, phun khatnak cu an va thlennak ram ih milin an va um hluahhlo mai. Pathian hrangah din e, thutak ṭan e, ti vek kha an buaipi lo. Mosi daan e, kawhhran daan e, kan nunphung feh daan e ti kha an buaipi nawn lo. An thlennak ram ih um dan dan khan an va adjust aw thei mai, an va nung mai, an hmai an hun hun khan ei mai, an um dan dan in um mai. Cumi cu Khristian khalah cuvek kan um. Piangthar cu piangthar tho nain Pathian thu, Jesuh Khrih dungthluntu nun ti vek le thianghlim nun ngaihsak cuang lo. A rem dan dan ih um mai. Khawm caan ah khawm ve mai, khawm ṭiak ah tlung ve mai, mi game an lek le lek ve mai, mi in beer an in le in ve mai, Chinese New Year rung thleng ih taṭhi in free in rawl thaw thaw do ih rawl thaw lakah beer bu phunphun vun hung ih in ve mai, biakinn ah solo pe, solo lala thei mai, hla hruai pe, hla hruai lala mai, zalen zet ih nung huahho thei, sunglam nun ih nom lonak khal nei cuang lo, lehlam zongah nun tam nei pawl an um. Cuvek pawl kha Pathian sunlawinak anmah hmangin a phuang thei dah lo. Pahnihnak cu Hananiah, Mishael le Azariah kan theih larmi dingah cun an Babylon hmin ahcun Shadrach, Meshach, Abednego, tei rualvah thum vek minung phun hnihnak an um. Cu pawl cu anmah tein Pathian thutak ṭan ih hmun dang ram dang ih an thlen hnu khalah an ding ngam lo. Pathian thu an ṭan ngam lo. Asinain anmah lakah minung pakhatkhat ralṭha takin rung ding suakin siangpahrang thupek maw, hruaitu thupek, Pathian daan kalh zawng ih run nortu, boruak run haitu minung an hmuh. Cumi pawl khal ṭih lo ih ding ngam ih, ka duh le, nan duh le ka hngawng in tan uh, ka taksa khal in ṭhetdarh thluh, ka Pathian ka phatsan lo ding. Hi cu kan Pathian daan in a duh lo, ka tuah thei lo, ka ti thei lo timi minung pakhat a um phawt ahcun amah minung pakhat kha kom dingin, amai kiang ih ding dingin thih tiang ih ṭang ngam minung an si. Asinain hruaitu an neih lai hlan lo cu an dingsuak ngam lo anmah ten. Ruangah ṭihhrut hruaitu ṭha um lawng ih dingsuak, cangsuak, thi ngam, tuar ngam minung kha hi Sadrak, Mesak, Abednego te rualvah pathum kha an si. Cucu Khristian nun khalah tamtak mahte Bible siar, mahte thlacam, sikan nei takin zingtin Pathian ah serh thianghlim aw aw, thianghlim nun pan ih mahte nung cu tum lo. Asinain hruaitu in a hruai si le cu tuah hluahhlo mei, nung hluahhlo mei, zumtu ṭha tak ih cang kha mi pawl kha group hnihnak an um. Cumi pawl minung an mal ngaingai. A group thumnak cu tui Daniel vek hi si. Anih cu minung paziat kan si ti zoh lo. Dan petu, a ming petu, thu petu hi zo a si ti zoh lo. Minung lam hrimhrim khi pakhatnak ah a rel lo. Pathian a zoh ih Pathian thu ih a hmuh vekin khuitawk ram a thlen khalah ralṭha takin a zumnak a dinpi ngam ih Pathian thu a si phawt ahcun a fate bik khal kha mi in hi vek men cu poi lo ve an timi khal kha nih cun a la serious, a la thupi ih a thlun ṭenṭo ih minung paziatin in dinpi, lamṭang ziangzat ka nei timi khi a zoh lo ih Pathian lam ih ka ṭan ih Pathian duhnak ih ka din ngah phawt cun ka thi khal le poi lo. Pathian thawn kan pahnih kan si cun a tawk ti ih huaisen tak ih dingsuaktu Daniel si. Cumi cu tuihsun ih kan zoh dingmi Daniel a si ih bung 1 cang 8nak ah khan kan hmu ih Daniel ih lungput, Pathian ih a duh em emnak, Pathian ih a duh duahdomi, a ngai duahdomi, a kiang ih um cakmi, a biak cakmi Daniel ziangvek lungput a nei ti si le, a lungput hi Pathian lamah pakhat, minung lamah pakhat, tuihsun ah cumi pahnih te kan zoh ding. Daniel bung 1nak, a lungput pakhatnak, Daniel bung 1nak, cang 2nak kan zoh ding ih kan vun siar pei. Cun Pathian inn ih bungbel hrekkhat thawn Judah siangpahrang Jehoiakim cu Bawipa in Nebukhadnezzar kut sungah a pek. Daniel in a feng em em mi cu siangpahrang Jehoiakim siseh, cun Pathian biakinn sungih bungbel thianghlim pawl khal siseh, cumi pawl hi Pathian in Nebukhadnezzar kut sungah a pek a ti. Curuangah ziangtin Israel hi Nebukhadnezzar kut hnuai ah ral an sung thei, Pathian mihril, Pathian hnam rori a tin so ral an sung thei ti si le, Daniel ih a fengmi cu Pathian in a pek ti si. Bung 1 cang 2nak ah Nebukhadnezzar kut sungah Pathian in a pek a ti. Curuangah ral do awknak, nehnak cotu hi Pathian ih a pekmi mi in an co si mai. Siangpahrang uk hnihnak bung 24 lam nan zoh si le, cutawkah Jehoiakim thuhla kimcang in kan hmu ding ih, a lam cu kan lut bet nawn lo ding ih, Jehoiakim, siangpahrang Jehoiakim siseh, Israel miphun siseh, khami san lai Pathian mi hman profet tam tak khal sisehla, Pathian in Nebukhadnezzar kut sungah a pek ta riai e. Curuangah Pathian nung thei lo, milem bia, sakhaw dang duhduh dan ih nung, Pathian mi pawl zuamtaimi minung kut sungah Pathian minung Daniel le Israel hruaitu Jehoiakim pawl le an mipi tam tak kha Pathian in Nebukhadnezzar kut sungah a pek si. Curuangah pakhatnak ah Daniel ih lungput cu ziang si ti le, hruaitu, uktu pawl hmuahhmuah hi Pathian ih nehnak a pek lawngah an neh a si. Himi pawl uktu, controltu ngaingai hi minung si lo, Pathian a si, ti a fiang. Curuangah Babylon sal kan taannak le ka kut thir thawi in khihnak hi thil dang zo hnen hman ih rami si lo, Pathian in Nebukhadnezzar kut sungah in pe ti kha Daniel cun a thei. Mi thupi ngaingai. Cun Daniel kha thuhmaihruai kan rel zo kha, harsatnak kan ton tikah harsatnak sungah ziangvek lungput kan nei ding timi kha Daniel cabu in in zirh kan ti zo kha thuhmaihruai ah. Cucu Daniel in a fiang tuk. Cun Daniel in do a tum lo ih, phuaisi din khal a tum lo ih, Pathian kutcak hngak in dai tein a um men si. A ti theimi um sun cu amah le amah kha khai Babilon ram sung ih ei in borhhlawh siseh, nuncan ziaza, culture kan ti ke, nunphung ṭha lo pawl lak ihsin tiborhbah aw lo dingin amah le amah kha a kil aw. Asinain hruaitu, thuneitu, uktu pawl thlengtu dingah kei ka si lo. Pathian ih in pek, a pek haimi si ruangah Pathian in an kut sungah in pek ih an thunuai ah an thulung in dai tein ka um ding. Amah lawngte ka biaknak, ka zumnak pialter ding zawngin ei in thu ah maw, nundan thu ah maw, in ra hnaihnok si ahcun ka lu ka tun ringring, ka lu tan mei hai seh, ka hngawng tan mei hai seh, ka thi sawn mei ding. An nunphung le an ei in borhbah zetmi ka ei ka in ai in ka nunnak hi la sawn mei hai seh. Asinain hruaitu, upa, bawi, uktu pawl hi cu Pathian in a pe timi kha bung 1 cang 2nak in Daniel in a fiang tuk. Curuangah Pathian in kan tuar a siang ti a thei fiang ih Daniel hi hnangam hiahhiah in a um men si. Zir ṭul nasa mi hi. Curuangah hruaitu, kawhhran ah siseh, khawtlang ah siseh, election maw pakhatkhat um tikah a ngaingai tein nehnak petu hi Pathian a si. Pathian in mi fel lawnglawng hi a pek, a pe ringring lo. Mi fel lo khal a tlinter caan a um. Mi sualral tak khal kha a tlinter caan a um si. Cucu Daniel le san lai ah Pathian in ziangruang Nebuchadnezzar kut sungah a pek ti si le Israel pawl kha nunsim ih zirhtermi a neih duh ruangah a si. Curuangah pakhatnak ah Daniel ih lungput cu ziang si ti le Pathian in a pek, nehnak hi Pathian in a pek, Pathian thei lo Nebuchadnezzar khal Pathian in nehnak a pe. Cucu Israel pawl nunsimnak dingah le Israel pawl zirh a duh ruangah, Israel pawl ziangruangah nun a sim duh, a zirh duh, Siangpahrang uk hnihnak bung 24 sungah a phi um. Kan zoh peh ding. Cucu Daniel ih a fengmi si. Curuangah position, sinak, dinhmun khal hi Pathian ih pekmi in an ngah si. Curuangah kei khal ka dinhmun ka sinak te ah hin ka lungkim ding. Pathian ih retnak a si. Midang dinhmun va cuh, midang va tibuai ding hi kei hna a si lo. Curuangah sinak dinhmun hi kei va cuh khal a ṭul lo. Pathian in amah a duhduhmi kha a remnak nak ah khan a retmi si ih, uknak thu ah, hruaitu thu ah, thuneihnak thu ah, a zate ah zumtu khal, zumlotu khal, kaihhruai awknak hmuahhmuah ih khawngsawng hruaitu pohpoh hi an sual ah, an ṭhat ah Pathian in khai dinhmun ah a ret timi kha Daniel in a feng zetmi si. Cumi nun Pathian ih lalnak, Pathian ih thuneihnak, Pathian ih thiltitheinak, sovereignty of God maw, Pathian lalnak kha Daniel in a hmuh fiang tuk tikah dai tein a um men. A pahnihnak ah Daniel ih lungput cu ziang si ti le, cang 8nak mitui kan siarnak ah a thinlung sungte, anih cun amah a taksa le a sunglam nun, a thinlung sung kha Pathian hrangah serh thianghlim aw si. Curuangah ralram ah mi kut hnuai ah um tikah thuneihnak cu a va cuh tum lo lawlaw. Pakhatnak ziangtile Pathian ih pekmi ti thei. Nain a pahnihnak ah a ralrinmi cu ziang si ti le, amah le amah kha khai miphun le hnam dang le biaknak dang ih nuntu dan ah ciahpil aw lo ih an nun dan ih nung lo dingin le Pathian dan kalh hrimhrim mi cu ei in a si hmanah hrial ṭenṭo ih Pathian thunung kha kai ṭenṭo ding kha, cumi kha Daniel ih a tumtah bikmi si. Curuangah a si, bung 10 cang 11 ah Pathian ih a duhdawt tuknak kha Daniel khami ruangah a si. Daniel hin hi tlukin ka ropi ding, hi tlukin mi thupi ka si ding, Pathian prophet ka si ding ih hmailam ra thleng lai dingmi thil pawl, prophet thusimnak pawl khal ih ka dong leh ding ti hi a thei lo lawlaw, himi ah hin, hi bung 1 cang 8nak ah hin a thei hrih lo lawlaw. Nain a theih fengmi te cu ei in thiang lo in hi Pathian a duh lo timi Bible a study i a theih fengmi si. Puithiam Hnaṭuan bung 11nak ah ei in thiang le thiang lo pawl khan ah kan hmu thei. Daniel in study a theimi si. Cun Thufim sung khal a study ding i zu hi a zoh khal zoh hlah ti si. Curuangah Daniel in zu Pathian in a duh lo, sa thiang lo ei in borhbah khal Pathian in a duh lo timi a thei. Curuangah ani hrangah hi ei in borhhlawhmi, a thiang lomi ei ding hi sual tum takin a hmu si. Voi tam tak ziang ruangah so sual ah kan tluk ṭheu ti si le kan sual hmuh dan kha a bang lo. Kannih cun uiretnak maw, mi va thahnak maw, khavek tumpi lawng kha kan ralring i thil te nau kha kan rak daithlan pang ṭheu. Khai kan rak daithlanmi thil te nau khan kan thlarau nun tam tak in siatsuah. Solomon hla i kaihsak uh, sihal no tete pawl kha, anni pawl kha ka sabit hmuan siatsuahtu an si a ti. Savom pawpi a si lo, sihal note a fa tete pawl kha si. Curuangah Daniel hin a hmu fiang tuk. Curuangah a nunnak tiborhbah ding thil, Pathian dan a fate bik a si khalah cumi kha anih cun sual tum takah a hmu thei. Cumi kha kan danglamnak si. Curuangah serh thianghlim aw timi cu ziang si ti le sual fate khal kha hmu tum kha si. Cucu kan fiangnak dingah tipi thuanthum parah lawng a feh luai lo i khai tipi thuanthum khan ral khat lam pan ding kha a hmuitinmi si. Asinain khai tipi thuanthum laifang i a feh romi lawng kha fatak tein pop sela, khami sin lawng sungah tidai lut rero sela, lawng captain in a fate, a pop a fate em ei tiin a daithlan zik lo. A cang thei tawkin khai lawngpi tum tak sung i tidai fatak te a ra lutmi, a popmi kha an phit ding, tidai a tlikmi khal kha thei tawkin an hnulfai lo li ding i lawng sungah hrimhrim tidai li lo dingin an kil ding si. Cu lo i a poi lo pam an ti si le, an ngaihtha si le, khai tidai malte lutmi khan a reirei tikah lawng sungah tidai tling ding i lawng kha tidai sung tiangah pil thei dinhmun si. Curuangah thil fate timi kha a thupit zia kha lawng tidai par i feh lai thawi kan tahṭhim tikah a rung fiang zet. Curuangah Daniel i nunnak khalah rawl ei, ei in borhbah thianghlim lo timi hi a ngaingai tein Puithiam Hnaṭuan bung 11nak kan siar leh ding i, siar zo tla kan um ding i, cutawkah cun ziang si ti le thianghlim lo ti phuan menmi si. Rawl borhbah ei si le, zinglam i ei si le, zanlam tiang thianghlim lo. Cule hruh laimi thawmhnaw hmuahhmuah sopfai thlui, mah khal kha sopfai thlui, zanlam tiang mi thianghlim lo, mi borhbah tinak si. Serious ciamco khi si lo. Asinain Daniel cun cumi khal kha ramdang a va thlen khalah khan khai rai thiang lomi thil hrimhrim kha a ei tum cuang lo. Hinah cu kan kohhran pa pawl um nawn lo pam an ti midang cun. Hitawk cu Jerusalem si nawn lo pi, Babylon si si. Khai dan cu a rei em ei, Mosi rak pekmi si, kum 1000 lai liam zo. Kannih thawn sei lo tu cu santhar kan si. Hmun dang ram dang ah kan um i kan nu le kan pa khal kan kiangah um lo. Curuangah in pekmi mi cu kan ei ding, duhhril theinak kan nei lo an ti midang pawl cun. Daniel cun ai, Pathian thu in a duh lo ruangah kei cu ka ei thei lo a ti. A el hngal si. Sual fate takte khal kha Daniel in a ngai thupi, a ngaihven hlehle i a taksa i ummi kha a thenfai lohli tikah Pathian a lungawi. Daniel hi kum 17 hrawng minung te sin sal ah a tang nain a service tam dan zia le siangpahrang pathum pali lai tangah dinhmun sang tak Pathian in a pe. Cu lawng si loin kohhran thawi kan tahṭhim a si le Daniel vek minung pakhat kohhran sung um tikah nasa takin ṭhangphawknak, mi nun thlengnak a um thei si. Cucu Daniel san lai ah amah vek sal in kaihmi tampi in um nain midang hmuahhmuah cun ei hluahhlo mai. Daniel pakhat lawnglawng a ei lo ruangah tunah hin Daniel thuanthu tla hi kan nei thei. Daniel khan rak ei ve sela, Daniel cabu tla hi um nawn lo tla si men thei si. Curuangah minung pakhat te timi hi Pathian hrang i rak serh thianghlim aw ngerngo te timi hi a thupi lawlaw si. Minung tam ruangah khan mi kan va neh, mi kan va thleng thei a si lo lawlaw. Minung cu a thawng a ting, kan si khalah Daniel vek um lo ahcun ṭangkai cuang lo tinak si. Kan hlasak cu kan nuam zet, kan thaw zet, minung tla kan hnih thum zet, a ṭha zet. Asinain Daniel vek um maw? Um lo si le cu hlawhsam si thotho si. Curuangah Pathian ih a hawlmi cu minung ziangzat an um, an tam maw ti kha Pathian in hawl lo. Pathian ih hawlmi cu Daniel vek kha si. Curuangah tuihsun ah Daniel vek minung, Daniel vek ih Pathian hrangih serh thianghlim aw ngamtu nunnak maw, dinhmun ṭihnung um si khalah ka borhbah awkter ai cun ka nunnak la mei seh, ka Pathian ka phatsan thei lo, ti ih Pathian hrangih serh thianghlim awtu minung kha Pathian in tuihsun ni a hawlmi si. Cuvek Daniel an um tikah minung phun thum sungih phun hnih, Sadrak, Mesak, Abednego pawl khal khan Daniel vek hruaitu an khua in rat ding le an kawhhran ih an rat ding kha an rak hngak ringring si. A ṭhimnak ah kan kawhhran ah maw, kan fellowship ah maw, kan khua maw, Daniel ih rualpi pathum, Sadrak, Mesak, Abednego vek an um, tampi an um ding. Asinain an khua ah Daniel a rat lai hlan lo ahcun khai minung pawl kha an dingsuak dah lo ding, tikhan an ziamral men ding. Asinain an khua ah Daniel a rat tikah khai Sadrak, Mesak, Abednego pawl khan an kom cih hngal ding ih ralṭha takin kawhhran thianghlim an dinsuak ih cuih kawhhran cu minung an mal zet ho kha aw. Babilon ih kawhhran thianghlim hi Daniel ih dinmi minung pali lawng an si. Asinain Babilon ram an ti linglet thluh si. Mak ngaingai. Curuangah minung tam hi rak si lo. Kanmah minung le minung ahcun minung tam kan phur men na. Pathian in minung tam ah a buai lem lo. Piangthar cu piangthar, thih le vanram kai lawng sikvuansa, biakinn ih tokhawm vialvial hlasak ai in minung pakhatte dam sungih Khrih hrangih nung ih Jesuh Khrih dungthluntu si dingih pumpe awtu minung pakhat ah Pathian a lungawi sawn si. Curuangah ka thih le van ka kai ding, hnangamnak ka nei ti vial lawng ih duhtawk minung tam zet kha Daniel san lai minung group pakhatnak vek si. Pathian hrangih serh thianghlim awk tum cuang lo, Pathian hrangih nun tum cuang lo, a rem dandan ih nung minung pawl. Cuvek kha Pathian in tuihsun ah a hawl lo. Pathian ih a hawlmi cu Daniel vek, ziangvek caan khalah Pathian thu ngai thupi, Pathian thu vek nung ih nunnak tiang ṭihnung um a thlen khalah dungsip cuang lo. Minung paziat in in dinpi ding ti khal zoh lo ih mah le Pathian karlak ih ralṭha tak ih Pathian thu vek ih a nung ih ke a kartu mino kha Pathian in tuihsun khalah a hawl. Cumi cu cuih Daniel vek minung cu an fehnak tintian ah Pathian in an koppi ding Sadrak, Mesak, Abednego kha a ret vivo si. Cumi pawl cun an rak kop vivo ding ih, cuticun anmah le an thlennak tintian ah Pathian hrangah mi sunglawi zet, zumlotu lak khalah tetti ṭha tak minung kawhhran thianghlim kha an din thei ding si. Tuihsun ni ah ka thu ka khaikhawm ding ih netnak ah Pathian hrangah serh thianghlim awtu Pathian in mino a hawl ih, cumi cu Daniel vekin kan nunnak ei le in thu ah sum le pai ziangkim hmuahhmuah tan ih Pathian thu rori pakhatnak ih rettu Daniel vek kan si ding kha duh zet. Cumi cu ei in hin a thawk ringring. Daniel kha a thinlung ih tumtahnak a neih veten ei in a si cih hngal. Eden dum ah Evi le Adam an tluknak khal kha ei in a si thotho. Sia le ṭha theihnak thingkung. Cun zo si, Esau tla a fapa, a fa u sinak kha ei in in a zuar men. Isaac khal si le, a thih zawng tiangah a thlarau lam mit a cawtnak kha ziang si ti le, rawl thaw duh tuknak ah thlarau lamah mitcaw ih Pathian ih thluasuah a pek tum lomi sawn riangri kha thluasuah pek tum in a cangsual buaih bo si. Curuangah hi Pathian ih in hniksaknak hi Daniel nunnak ahcun ti le rawl in a ra. Kannih khal nitin kan nunnak ah Pathian hrangah ka nung ding, Pathian hrangah ka serh thianghlim aw ding, ka nunnak ka tikcu caan hi Pathian hrangah ka hmang ding kan ti si le, hi ei in in maw, a phunphun in kan nunnak ah hniksaknak a ra ding. Cumi ah Daniel vek ih Pathian hrangah hi cu ka tuah lo ding ti kan serh thianghlim awk ngam asile, minung tam ah Pathian a buai lo, minung mal khalah a buai lo. Cuvek minung pakhat a hmuh si ahcun Pathian in tawk a ti zo si. Ziangahtile Sadrak, Mesak, Abednego pawl in bawm dingin an ready ringring. Khai Sadrak, Mesak, Abednego pawl kha Daniel a rat lai hlan lo cu an ding suak ngam lo, an ṭih si. Curuangah hruaitu ṭha Daniel vek kha kum 17 mi te si khale Pathian tuihsun ah a hmang duh. Nangmah hmangin nasa takin na umnak ram ah Pathian in a prophet ah, a hnaṭuantu ah, leitlun na kiangkap vel tidanglamtu ah a lo hmang duh si. Curuangah Daniel a serh thianghlim awknak ti le rawl a si ve. Kannih khal in kan mit kan serh thianghlim a ṭul zet in ka thei. Kan mit caknak maw, phone kan zohnak ah, sex video ti vek maw kan zohnak ah, khavek kan zoh ringring sile Pathian mi hman kan si thei dah lo ding. Kawr hruh ding nei lo, asilole lawngfang khe ummi zuk ko in rel hluah lo mai ding. Cuvek zoh kan paih duahdo sungah cun Pathian hrangah kan serh thianghlim aw lo, Pathian mi hman kan si thei dah lo ding. Daniel san ih minung group pathum sung ih pakhatnak vek kan si ding. Kan kaa pahnihnak, kan kaa ih serh thianghlim awk ṭul. Thinhengnak, mi relnak, mi aane chiat phorh langtu rak si ringring, mi ṭhatlonak pho langtu si ringring, mi vuivainak. Job sung hi ka zoh rero ih, Job bung 3 ihsin khi 37 tiang karlak khi, khimi zate khi vuivai awknak hlir si, thazaang um lo lawlaw, thazaang um lo. Job in a rim tuk si, bung 42 cang 5nak ahcun ka sir aw tuk a ti, ka ten aw tuk a ti, a vun hmu fiang aw. Curuangah kan kaa hi vuivainak, Pathian vuivainak tla si thei, hruaitu vuivainak tla si thei, rualpi vuivainak tla si thei, a ziang a va si khale vuivainak kaa a si ding hi a duh um lo zetmi si. Curuangah cumi pahnih, kan mit, kan kaa, Pathian hrangah tuihsan ah a serh thianghlim awtu. Ka rualpi cun midang kha duhtawk in rel ro seh, soisel seh, kei cun ka kaan mi ka rel lo ding, ti ih Bawipa ka rel ngah pang a poi tuk ti, rel ngah pang khale poi ti duahdo, sir aw sal, thleng aw sal, thaisun ahcun ka rel nawn lo ding, tuihsun ka rel ngah pang a poi tuk aw ti ih, voikhat rel ngah pang khal ih na ti duahdo, Peter vek ih ṭap ruangro, cumi nun kha kan neih ding kha thupi zet, kan famkim hngal lo ding. Cunan cumi kan zuam si ahcun kan tlu rero ding nain kan tho sal ding ih, tuihsun ah ka rel lo, ok, thaisun ah ka rel pang si khale, Bawipa, i bawm aw, ka kaa hi mi relnak si hlah seh, mi vuivainak si hlah seh. Bawipa, ka mit hin thil ṭha lo zoh a cak ringring. Tuihsun ah ka zoh pang in ngaithiam aw. Pathian cun a lo ngaithiam ding na himi hi maw? Voikhat kan zoh zomi hi a tang ringring hau kho. Kum 30 liam zo hnu ih zuk sin a zohmi khi a zatlang dang hmuahhmuah cun a hngilh thluh ding nain second 15 te ih sex movie a telmi khi cun a mang ringring ding. Thluak ah phiat thei nawn lo si. Cumi kha poinak si. Cucu nangmah te na um tikah, na fianrial tikah a rung lang ringring ding ih na ruahnak kha lo ti bal ringring ding si. Curuangah zoh lo kha ṭha top Pathian hrangah. Job 31 cang 1nak ah, ka mit atan thuthlung ka siam a, engah nge nula chu ka melh ang ti si. Ka mit hrangah maw, tiamkamnak ka tuah ih fala hrimhrim caknak thawi zoh lo dingin a ti. Curuangah cumi kha kan ṭul ve, Daniel vekin serh thianghlim aw, rawl lawng a si lo. Kan mit, kan kaa, cumi pahnih ah kan serh thianghlim awk thei si ahcun mak lawlaw ding si. Kan nun cu thlakhat hnu thlakhat a dang zut zo ding. Kan famkim lo ding nain dang zet kan si ding ih, cuvek minung kan si ahcun Pathian in Daniel certificate a pek ih, Pathian ih duh duahdomi pa, aw Daniel a ti vekin, leitlun ah Pathian ih certificate, aw Pathian ih duh duahdomi nu, mino, Pathian ih duh duahdomi pa, mino, tiah Pathian in certificate in pe ve leh ding si. Cumi kha thil dang hmuahhmuah aiin a ropi sawn, a sunglawi sawn. Leitlun mi cun an theithiam lo ding, asinain thlarau lam ih lut thuk sinsin hrangah cun cumi bak lo thil sunglawi um lo, leitlun tlai cu rei kan um lo ding. Kan san hi rel theih si lo. LRT to lai tla kan tla rup rik ke, kan tel thei, kan san hi mak lo ngaingai si. Shopping mall kan vak rero lai, bom puak sehla, an cim rupri thei, mi nan tong rero si khami. News ah kan siar rero men na. Curuangah kan nunnak hi leipar cu mak lo tak si. Cumi sungah Daniel vek ih Pathian hrang ih serh thianghlim awtu kan si le Pathian ih duhdawtmi, Pathian ih ngaiduahdomi minung kan si ding si. Daniel vek minung pakhat um cun fellowship khalah a tawk mai. Tampi um thei cu ṭha nain, nan Sadrak, Mesak, Abednego vek minung tampi neih kha a san a um lo. Daniel vek um cuang lo ahcun. Curuangah tuihsun ni ah Sadrak, Mesak, Abednego tampi hnak ai in Daniel vek minung pakhat te kha minung zoh lo, kiangkap zoh lo, Pathian le a thu lawng thlun ih nunnak thap a ṭul khal le thap ngam mai. Bawipa, leitlun ah thil dang zianghman duhmi ka nei lo. Leitlun ah thil dang zianghman buaipimi, nang ai buaipimi duhmi dang ka nei lo. Bawipa, nangmah rori hi ka nunnak ah na thupi bik, nangmah hi ka lo duh bik, na daan thlun hi ka duh bikmi a si, ti ih Pathian hrang ih a serh thianghlim awtu mino tampi kan si theinak dingah Pathian in tuihsun ah thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen.